Di prensa aki pasobra no comprende cu awe tabata un dia, laga nos bisa e ta casi e ta historico, pasobra e lo e bay den nos bukinan di historia como un dia cu a tuma lugar bastante cos cu nos ta bisa di parti di nos gabinete cu nos ta lamenta con e cosnan a bay. Nos mes tabata den un reunion di conseho di minister awe. I nos a haña tòg informashonnan ku kosnan a kana na un manera ku nos ta no ta era digno pa tuma lugá den nos sala di parlamento. I esei nos nos ta tene kuenta tambe ku sigur ku den e mundu moderno djawendia kaminda bo tin e maneranan di komuniká digital ku ta bai super rápido i yega rònt mundu den un periodo ku hustamente nos ke krea trankilidat i konfiansa i nos ke bai traha Pa nos por traha riba nos ekonomia p'e krese, un suseso manera djawe un ta un ku ta yuda hasi un bon propaganda pa nos pais den kuadro di demostrá mundu ku Kòrsou ta un pais trankil kaminda bo por hasi bo negoshi inbertí di un forma trankil. For di despues ku nos gabinete a huramentá Nos por a kuminsá skucha masha hopi komentario, krítika, atendiendo ke forma ku nos a huramentá ilegal, ku nos ta hasi kosnan antikonstitushonal i ku nos purá pa huramentá, masha bisa ansioso pa e stul a kometé erornan grave. Naturalmente. Diskushon riba nan mes ta algu masha sano. Oposishon tin ku hasi su trabou, oposishon tin ku kontrolá gobièrnu, anto un oposishon fuerte di mes ta tene un gobièrnu tambe skèrpi i ta tene gobièrnu lantá. Pero ora bo yabu ku ta bin akusashonnan kaminda dor di diferensia den interpretá leinan i ora ku bo ta laga kustumbernan di hopi aña keda tras di lomba pa bo defendé bo kousa, e ta hasi un tiki ferfelu. I nos por bisa bosnan ku for di trempan ora tur e diskushonnan ta tumando lugá, nos tambe apesar ku ora ku nos a huramentá nos tabata sa ku nos no hasi nada robes, bo ta puntra mas hende, bo ta bai averiguá. Nos a kombersá ku vários huristanan, nos a papia ku un par di eks-grifiernan tambe. Anto un di e preguntanan klave ku ami ta un di esnan tambe ku hasi, Kiko nos a hasi robes? Pasobra si bo hasi un kos robes, ora bo no ta hende nos ta mata, no ta atrako nos ta libra Kòrsou. Si nos hasi un kos robes, anto nos ta dispuesto pa bisa mea kulpa, sòri, nos tin ku drech'é, nos ta atendé. Pero nos no haya, komo nun bia nos no haya kontesta ku nos a kometé algu antikonstitushonal, ni tampoko ku nos a kousa un krísis. Anto, mi tin ku bisa ku un di e kosnan tambe ku nos ta lamentá ta ku e asuntunan ke tuma lugá den un periodo ku ta periodonan di fiesta, Pasku, Aña Nobo, un periodo ku normalmente bo ta bai den reses, famianan ta bin huntu, un periodo kaminda bo ta reflekshoná. Ta un periodo kaminda pas i trankilidat ta dentro di un pueblo, anto ta esei ta un dje motibunan tambe ku nos no a sali fuerte hopi bia den prensa manera otronan e banda ta ta hasi. Pasobra nos a spera ku lo a respetá tòg wèl e dianan di fiesta, pasobra manera mi a yega di bisa, Den paisnan ku tin guera mes, den e periodo di Pasku ku Aña Nobo, bo ta haña loke nan ta bisa cease the fire òf ta bo sa yega na un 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 akuerdo pa wanta un ratu ku e guera, pasobra tòg ta periodonan hopi importante. Awor ya, el a bai asina, anto despues di aña habri, el a habri tambe ku hopi preshon. Manera bo a bisa kaba, ta kustumbernan di años, mas ku sesenta aña, ku ora ku Despues di elekshon, partidonan, parlamentarionan no ta stroba personanan ku pueblo a skohe, legu mai ku komo bo bisa esnan ku a huramentá por hasi algu mas mihó, pero ku bo ta bai haña parlamentarionan ku ke stroba parlamentarionan legítimo skohe dor di pueblo den un proseso di elekshon liber, sekreto, kaminda e pueblo ta skohe su representantenan. Ke men di esei ta algu ku asina leu ku mi a laga informá mi, e ta inaseptabel, e no ta muestra di demokrasia. Bo no ta stroba personanan, un persona òf mas persona ku pueblo a skohe pa represent'é, pa e por bai hasi su trabou den prensa. Representando e pueblo ei. Dus esei ta e e motibu ku nos ta bisa nos no a verwagt awe e desenlase ku a tuma lugá kaminda ku e emoshonnan a subi hopi haltu. Nos a komprondé ku ta komportashonnan tambe ku ya mas lihe posibel nos lo ke ke lubidá. Nos ta konsiente tambe ku den tur al tur kos ku sosodé. Mi tabata kòmbersa mi koleganan, en todo kaso na Kòrsou awor aki tin masha hopi hende ku haya mas interes pa nos leinan pa ku nos areglo di estado, kiesrecht i tur e e asuntunan ei. I esei si ta algu bo ta bisa tòg wèl sano ku bo ta baña bo ku un pueblo ku ta muchu mas interesá pa sa kon kosnan ta kana. Anto den e kuadro ei tambe nos ta bisa ku eigenlik nos tin ku bini bini bek ku staatsinrichting na skol pasobra e ta algu hopi importante pasobra bo ta haña hopi informashon pero tambe mal informashon ku e dianan aki a keda pasa via via di di prensa. Pa nos gobièrnu nos gabinete Awor aki, despues ku awe shete parlamentario a huramentá i dor di esei, pa e motibu, dor di e e huramentashon a kompletá e bintiun parlamentonan ku ta parlamentarionan ku ta den nos parlamento, bo tin un parlamento kompleto. Nos ta spera awor aki ku nos ta yega na e final aki ku koalishon i oposishon por bai traha pa bienestar di Kòrsou. Tabatin un elekshon, nos a kana un kaminda ku a bisa ku nos a kana a hasi kosnan no fuera di regla, awe nos a yega na e parti aki i ounke apesar di loke a tuma lugá, nos ta ekstendé un man pasobra nos tur ta yu Kòrsou, nos no ta kontentu ku kosnan a bai, pero nos tin ku sigui si despues di awe pa keda traha. Den interes di Kòrsou. Boso ta komprendé ku manera e dianan a bai aki tabata imposibel pa bo konsentrá ku bo energia riba loke ku bo a primintí, kada partido a primintí den durante e elekshon. Anto nos a firma un akuerdo di gobernashon ku nos tin ku bai sòru pa nos traha pa kumpli ku pueblo. Di manera di esei ta un dje motibunan tambe ku nos ta bisa Ta kumini Kòrsou pa mas rápido posibel nos yega na un situashon kaminda e situashon ta wòrdu normalisá. Bisando esei mi ta pasa palabra.